Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fihi wa fi ulumihi fid darain, amin. Al-fasl rabi'u fi adabil imamati wal qudwah. Pertama, kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang alhamdulillah pada hari ini kita masih diberikan kesempatan berkumpul di tempat ini. Mudah-mudahan dengan perkumpulan ini Allah akan menurunkan rahmatnya. Karena tidak ada tempat yang di mana di situ disebutkan nama Nabi Muhammad, tempat di mana di situ dibesarkan Nabi Muhammad, membuktikan kalau kita lagi membahagiakan Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad adalah satu-satunya makhluk yang paling Allah cintai. Dan hari ini kita sama-sama lagi membahagiakan Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam Habsyi rancak kita baca, wala yumallu takraruhu bi kathrati tardad, wala yumallu, kada membosankan. Salawat itu walaupun diulang, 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 kada beulah muyak. Ya lah. Apalagi pas rame berselawatan, dengar-dengar lagi sambung tarus suaranya lagi. Ya lah. Nah, kenapa keasikan tadi? Keasikan apa? Apabila kita kawa merasuk dalam kalbu, kita membaca salawat akan menikmati banar. Ya biar aja tukang terbangnya, kayaknya merasa nyaman, jalan tarus, ini kada karasan lagi uyuh. Alah, itulah hebatnya daripada salawat. Adalah bab kita pada hari ini adalah tentang adab kita sholat berjamaah. Ini diambil dari kitab Sairus Salikin karangan Syekh Abdus Somad Al-Palembani. Bahari ini belajar wadah Guru Sukri Unus, nah, rumah sidin di seberang jembatan Kembar Dua di Pertempuran. Al-Faslu Rabi', pasal yang keempat pada adab kita berjamaah. Jadi syarat jadi imam itu ada empat. Pertama, alim. Arti alim tadi tahu tata cara, syarat rukunnya jadi imam. Yang kedua, bacaan tebagus. Ya, jangan ini jadi imam muntungnya rabit. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kada jelas lagi apa ngarannya, apa ngarannya, sumbing. Makanya masalahnya orang sumbing ini ditakuni bisa kada rasuk dengan pertanyaan. Karena apa? Maksudnya bujur ai, cuma nang menangkap bisa salah paham. Yang ketiga, orang yang hijrahnya tebaimbai. Kalau misalnya pertama tadi ada orang, nah, nang keempat, ini nang keempat ini adalah nang paling sabar, jar buah guru bahari, nang bininya lebih pada satu. Nah, misalnya pertama tadi orang yang sama pada alim, maka di antara yang alim dipilih nang qori. Rupa-rupanya nang bedua ini sama pada bagusnya bahasanya, dipindah nang mana nang hijrahnya atau pindahnya bedahulu. Rupa-rupanya sekolah aja beimbai, hijrah pun beimbai. Nah, nang terakhir adalah orang nang terbanyak bininya, karena orang banyak bininya itu tersabar sedikit, kira-kira aja bang lah. Nah, inya banyak bininya, rancak bakayakut, jadinya kawa mengendalikan. Nah, itu syaratnya di antara syarat yang disampaikan oleh Ustadz Tile. Nah, adapun di sini pasal, ini pasal yang keempat pada menyatakan adab imam dan makmum. Imam dan makmum. Jadi imam dan jadi makmum. Yang mengikut akan dia bermula adalah bagi imam itu adab yang terdahulu daripada sembahyang, dan adab yang di dalamnya bacaan, dan adab yang ke dalam rukun sembahyang, dan adab yang kemudian daripada salam. Jadi seorang yang jadi imam itu harus tahu syarat dan rukunnya. Tapi kalau jadi makmum nggak perlu. Makanya ada pemilihan presiden, kadada pemilihan rakyat, kadada. Ya, pemilihan presiden ada, pemilihan rakyat kadada. Sama pemilihan, sama jua orang jadi imam tuh harus dipilih jua. Artinya sekian orang itu salah satunya di antaranya imam itu orang yang disukai masyarakat. Ya, Ada di wadahku bahari di PU. Amun sidin imam taraweh sidin, aro kada maunya galai banar. Jadi orang tuntungan dah berataan. Sidin belum tuntungan lagi. Jadi amun giliran sidin jadi imam, buahnya bejauhan. Nah, pertama tuha, suara bagus aja pang, coba galai. Nah, ya apa mun galai? Sudah mata pina ngantuk, parut kanyang, paris bahanam, pada bagatar batis. Udah lambat lagi baca tarawehnya, maka kanakan bejauhan. Salah satunya adalah, salah satunya termasuk orang nang disukai oleh masyarakat. Karena mun jadi imam itu orang kada katuju, beh, nang ini tarus imam jar. Ya lo, hanyar handak naik dah jadi imam, sudah dah besambat di belakang. Nah, itu nang maulah sembahyang kacau. Artinya sembahyangnya bukan handak sembahyang, justru pikiran sembahyang itu akan kemana-mana. Adapun adab yang terdahulu daripada sembahyang itu, yaitu ada enam perkara. Pertama, bahwa hendaklah jadi imam itu orang yang disukai oleh makmum. Ya, pertama, yang disukai oleh makmum. Artinya di masyarakat nang dipilih jua, artinya kada sembarang orang. Supaya apa? Dan jika bersalah makmum itu pada bencinya dan sukanya, maka adalah yang diikut itu perkataan orang banyak. Lamun di masyarakat nih, rupa-rupanya di antara makmum ini ada sepalih nang kada katuju, ada sepalih nang katuju. Ayo kada apa, kada apa. Nah, dipilih polling nang banyak mana. Misalnya nang katujunya orangnya 20, nang kada katuju orangnya 19. Nah, boleh jadi pilih yang 20. Jadi imam itu, dan jika ada yang sukanya itu sedikit, tetapi orang yang soleh-soleh dan orang yang beragama, maka yaitu diikut akan orang yang sedikit itu. Tapi lamun di kampung tadi ada imam, imamnya itu bagus saja, tapi di kampung itu misalnya ada 100 orang, nang soleh, orang nang ahli agama 15 saja, tapi nang lain sisanya kan tapi kada tahu tentang agama. Sekalinya nang ditunjuk jadi imam, nang 15 tadi setuju. Nah, inya jadi ulah imam, biar am suaranya nang kurang bagus. Ada nang 85 nih kada katuju, karena apa? Suaranya kada bagus. Tapi inya paseh, inya tahu syarat rukunnya menjadi imam, maka kita boleh ikuti asal yang menunjuk orang-orang yang berarti orang yang menunjuk inya tuh orang-orang yang tahu di agama atau syarat-syarat orang yang menjadi imam. Dan makruh jadi imam jika makmumnya itu terlebih mengetahui ilmu fikih. Nah, makruh jadi imam kalau makmumnya lebih baik daripada imamnya. Rupanya, cuma nang inilah ngalihnya nang kaya itu. Sembahyang sudah mulai, misalnya nih, sekalinya ada tuan guru dari mana kah datanglah, sembahyang di belakang. Yang kada kawa ai, karena sidin datang terlambat. Ya lo. Tapi adabnya pulang, kalau kita musafir ke negeri orang, kalau memang di masjid itu sudah ada imamnya, walaupun kisahnya nih, kita nih tabisa pada orang, kada boleh kita besurung. Nah, kada boleh, karena imam tetap itu lebih afdol daripada musafir. Apalagi kita pendatang aja, model di mana? Di Jebirin, ya lah. Jadi imam susurungan. Nah, tetarikan di Jebirinnya bubuhannya, aku udah melihat pang. Hanya bubuhannya tetarikan. Jadi lebih afdol orang yang jadi imam itu apabila inya orang yang bermukim di kampung situ. Dan makruh jadi imam, pahamnya itu terlebih mengetahui ilmu fikih, dan pada imam itu terlebih makmumnya itu bacaannya dan daripada imam. Artinya si makmum tadi lebih bagus bacaannya pada imam. Melainkan jika orang yang lebih itu enggan jadi imam, maka harus orang yang kurang itu jadi imam dan adabnya. Nah, tadi lamun nang bagus tadi kada mau jadi imam. Ayo aja ikam aja. Nah, hanya dibolehkan. Tapi kalau inya yang bagus tadi masih aja beri kesempatan maju, maka nang orang nang kada tapi bisa tadi makruh menjadi imam. Jadi karena syarat jadi imam memang harus tahu di antara syarat dan rukunnya. Syukur-syukur suara patut. Sekira orang mendengarkan tuh kada munyaknya, ada yang suara munyak. Ya, ya, qayyum. Nah, itu bukannya bangun gitu. Ya Allah, Belanda ya makan nang kaya kelayangan paget nah. Ya, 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 qayyum. Bah, seorang ngantuk banar, apalagi giginya ompong besambat. Ah, ya lah barang. Bisa nang bukan bangun, selimut nang ada di luruknya lagi. Jadi sama orang suara ngaji apa ngarannya jadi imam. Jadi imam tuh mun bagus jua kawa jua nang di belakang nih, maksudnya sambil belajar dengan bacaan nang dibaca. Kalau Bacaan Fatihah nang dibaca imam kawa sambil dadangaran. Baca surah nang dibaca imam sambil belajar. Lamun bacaannya baik, tapi mun bacaannya ya kada baik, seorang dimapa nak sambil belajar. Kan kayak itu maksudnya tadi. Lalu adab yang kedua, jadi imam apabila disuruh pilih oleh orang akan seorang antara jadi muadzin atau jadi imam, maka seyogianya bahwa ia memilih ia akan jadi imam. Karena jadi imam itu afdol daripada jadi muadzin. Nah, jadi kalau misalnya seorang nih, misalnya ditunjuk orang jadi imam atau jadi muadzin, pilih mana? Pilih jadi pada imam. Tapi masalahnya kayak ini, seorang ini tugas di kantor gubernur. Adzan untuk ini kumat mandang orang seorang belum imami. Ayo. Jadi maadzani meimami. Suruh adzan ya kada dapat tugasnya. Tugasnya nang ada-ada nih, Bang. Kayak paling anda kada diadzani lantur selantur-lanturnya, mau ai mau kada mau ai mana adzan. Untung nang tukang komati ada, jaka kada mana adzan mana komat mana berjamaah, untung jamaahnya pulang ada, jaka kada seorang aja sembahyang. Dan makruh menghimpunkan jadi muadzin dan jadi imam. Nah, makruh kan? Makruh. Amunnya seorang nih adzan, mana komat, mana imam, makruh. Mana makmum lah, amunnya sembahyang sorangan, iya dah, ya imam ya makmum. Bahari suah di akidah. Jadi sembahyang subuh, kabarungan pak imam tuh bulik. Ajan naik subuh, sudah bah ajan, anu maayat dulu sebelum subuh. Imbah maayat, ajan, imbah ajan Ya Hayyu Ya Qayyum. Jadi habis ajan tuh cangang ke belakang, kalau pina ada musuh nih mengawani, kada ada jua. Ya Hayyu Ya Qayyum baca Ya Hayyu Ya Qayyum sampai habis handak berdoa, cangang ke belakang pulang, kada ada jua musuh. Bertahan dulu setumat, kalau pina ada kedengaran orang buudu nih. Kada ada jua masih, dah komat sudah. Dia handak siang dah, komat. Imbah komat, handak sembahyang cangang ke belakang pulang. Kalau pina ada nang datang, cangang ke belakang. Kada ada jua, udah sembahyang ai. Baca Fatihah sorangan benyaring. Kalau pina ada malaikat atau hantu, jin kah umpat sembahyang. Kada ada jua. Sampai salam, kada ada jua. Bewirid ai. Kalau pina kayak ini di belakang ada. Sekalinya sampai bewirid, iya kada manusia jua. Alhamdulillah, jawabannya hari ini anu apa yang tadi, mana imam, mana muadzin, mana komat, mana maimami, mana jamaah, mana menutup masigit, membuka masigit sorangan. Nah, itu lengkap dah. Tapi kayak apa lagi orang kada turunnya, ya lah. Nah, sembahyang subuh. Dan makruh menghimpunkan jadi muadzin dan jadi imam, tetapi seyoganya imam itu lainnya daripada muadzin, dan kata setengah ulama bermula jadi muadzin itu afdal daripada jadi imam. Jadi ada madahkan imam yang satu jadi imam itu lebih afdal daripada muadzin, jadi muadzin pun lebih afdal daripada imam. Karena hikmahnya kalau kita adzan Allahu Akbar, ada 30 orang yang datang ke masjid dengan asbab azan kita tadi, kita akan dapatkan pahala satu persatu orang. Nah, tapi orang yang jadi imam, kawa meulukan orang banyak, sama jua pahalanya nang kaya itu. Jadi bagus aja bertahan. Nang kada bagus, jadi muadzin kada, jadi imam kada, sembahyang kada jua. Nah, ini nang kada cocok ya Allah. Jadi muadzin kada, jadi imam kada, sembahyang kada jua. Nah, ini nang kada sesuai di dalam kitab. Jadi nang supaya kayak apa? Supaya ada sambatannya, barang aja jadi muadzin kah kada jadi imam. Kada jadi imam, jadi apa, jamaah barang, supaya ada jua isinya dalam sholat, melaksanakan sholat berjamaah. Lalu adab yang ketiga, bahwa hendaklah imam itu memeliharakan sembahyang pada awal waktu dan seyogianya, karena sepaling baik ada amalan adalah apabila kita melaksanakan di awal waktu. Jadi di antaranya orang beramal ikhlas itu ada tiga. Pertama, melaksanakan di awal waktu. Inya memperhatikan waktu. Yang kedua, awal waktu tadi, ya lah, berarti inya dasar bujur menghayati dengan gawiannya. Nang kedua, inya apabila sudah beramal kada mau lagi mengingat-ingat amalnya. Dah, sudah. Yang ketiga, apa ngaran? Yang pertama, apa tadi? Awal waktu. Yang kedua, mengingat-ingat. Yang ketiga adalah melaksanakan karena Allah Ta'ala. Model kita nak bihira tuh. Orang bihira tuh ikhlas banar. Pang sakit parut, aksi aja lagi dah. Ya Allah. Kada mau menahan-nahan lagi, coba itahani, kada kuning selawar. Mun kita sudah handak bihira tu kada menahan lagi dah. Imbah masuk ke dalam jamban, bau keluaran. Adalah kita meherani nang keluar tu. Bihira situ dimakan apa kah, dimakan, kada meherani lagi. Imbah keluar, imbah tuntung bebersih, membersihkan tadi, ikhlas. Nah, itu di antara cirinya. Jadi orang ikhlas tu model kaya orang sakit perut nang bihira. Ikam tahani lah bihira, kuliat, kuliat, kena maunya. Jadi gawian paling nyaman itu tahulah. Bihira WC kadada urangnya. Bihira WC ada urangnya. Sawat genda-genda. Yang ketiga adalah si imam tadi, mun handak jadi imam, orang itu adalah memelihara sholat di awal waktu. Ya sebujurnya kada imam aja pang. Amun kita tu handak melatih disiplin, ya lah, kita tu melaksanakan sholat di awal waktu, karena pelaksanaan sholat di awal waktu adalah termasuk waktu-waktu yang afdol. Dan seyogianya jangan takhirkan sembahyang itu sebab menanti akan orang yang banyak. Apabila sudah sampai waktunya handak sembahyang berjamaah, berduaan aja, udah laksanakan aja, jangan menunggu kena, menunggu, menunggu, menunggu. Kalau pina waktunya belantur. Jadi apabila sudah sampai waktunya, nang adzan ada aja, nang imam ada aja, makmum ada aja, sudah laksanakan, jangan menanti-nanti. Ini si berduaan kena dulu jar, madangi sikung lagi biar bertiga. Hanyar bertiga kena, kena lagi jar, menunggu supaya baampat. Nah, itu termasuk mengurangi adab. Karena berjamaah yang sedikit itu pada awal waktu lebih afdol daripada banyak orang berjamaah pada akhir waktu. Walaupun inya cuma berduaan aja, amun di awal waktu itu lebih afdol daripada orang 100 cuma melaksanakannya sejam kemudian. Lain di anu Turki. Di Turki itu bermadhab Imam Hanafi. Jadi sembahyang subuhnya di akhir waktu, handak timbul matahari. Nah, jadi Turki itu Imam Hanafi itu sembahyang subuhnya itu sudah handak tarang sudah. Karena madhab, menurutnya madhab Imam Hanafi. Amun kita nih kada pang. Kita ini menurut madhab Imam Hanafi, apabila guringnya melandau, eh, melayur. Nah, hanyar mau Hanafi. Asal jangan, asal tangan terasa aja. Ya Allah. Amun menurut Imam Syafi'i sesuai aja sudah, waktu subuh misalnya jam 4, ya jam 4 aja kan dilaksanakan. Kalau Imam Hanafi kada, artinya sudah mentakhirkan, karena waktu subuh itu ada lima, di antara waktu terakhir adalah sudah waktu fajar, sudah terang dah harinya. Dan kata setengah ulama, apabila hadir pada awal waktu dua orang, maka jangan menanti tiga orang pada akhir waktu. Dan apabila hadir empat orang pada sembahyang jenazah, maka jangan dinanti lima orang. Nah, lamun kita, artinya kita kada boleh melambat-lambatkan sembahyang. Biar aja sudah, apabila sudah sampai waktunya, ada orangnya, sudah itu dilaksanakan. Telah berkata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam lambat datang pada sembahyang subuh di dalam musafir karena bersuci. Maka tiada dinanti akan dia dan jadi imam Sayyidina Abdurrahman bin Auf hingga luput Rasul sallallahu alaihi wasallam satu rakaat. Maka berdiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada rakaat yang kedua. Maka kata setengah sahabat, maka takut kami daripada demikian itu. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jangan kamu takut, dan sesungguhnya baik yang demikian itu, maka patut oleh kamu. Dan lagi pada satu masa adalah lambat Nabi sallallahu alaihi wasallam datang sembahyang zuhur, maka didahulukan oleh sahabat akan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu hingga datang Nabi sallallahu alaihi wasallam, padahal mereka di dalam sembahyang. Maka berdiri Nabi sallallahu alaihi wasallam pada pihak sisi Abu Bakar. Suatu saat Nabi itu lambat jua karena sidin bersuci. Karena kita bersuci ini di antara nang mensahkan sholat. Jadi sembahyang bekamih itu kada kawa bahapal. Ya lo, supaya jangan bujur-bujur tiis, karena nanti di alam kubur itu banyak orang siksa bukan karena amalnya. Orang banyak masuk neraka bukan karena dosanya, tapi karena inya bersuci kada sah, sehingga sembahyang amal ibadahnya kada diterima. Jadi kita membersuci itu hati-hati. Ya, bujur tiisakan dari bawah hintalu tu diurut, ya, di awak, di badannya dipurut-purut ini biar bersih bujur. Jadi kada ada sisanya. Masanya apabila kita kada bersih, pas rukuk, truk, ya, nah selawar dalam, pas najis selawarnya. Lamun selawarnya najis, otomatis sembahyangnya kada sah. Jadi mun anu, maka tata cara nang dicontohkan siapa? Habib Rizieq. Kalau itu cara bekamihnya supaya model kayak itu, rupa-rupanya tabung kamih itu mun bekamihnya seperti itu, inya mau terbuka, jadi beluruk, beluruk. Limbah nitu hanyar diurut dari bawah, bawah bigi anu salak itu, ya, diurut salaknya, anu bataknya anu diurut-urut, lalu bedehem. Nah, cara bedehemnya itu ya, Pak. Nah, ini contoh bahari. Nah, bakajut. Artinya menurunkan nang ni ngap gitu nah, sekiranya dasar bujur habis. Amun itu kada bedehem. Ya lah, artinya bedehemnya itu dasar kayak anu mengeluarkan tenaga dalam kisahnya tuh deh. Nah, jadi bujur-bujur habis. Karena mun kada habis, najis berataan. Itu wajib dilatih mulai hanyar bisa sembahyang. Ini bubuhan kakanakan nih, bekamih kan jangan bahapal, jangan bekamih nah. Burung nih kipas kasihan kalau sebelah. Nya bekamih betate bedua. Nah, jar. Habis ente saung. Kada bisa kayak itu. Rasanya kalau kena najis itu pas habis kena berataan. Apalagi saat kena selawar, kada tahu lagi selawar nang mana kena najis. Habis sholatnya kada sah. Nah, karena apa? Karena itu barang najis. Nah, sama kayak itu, kayak itu jua tadi. Nah, rupanya Rasulullah itu bisa jua terlambat gara-gara besuci. Lalu sidin terlambat, kenapa? Lalu orang sudah sampai waktunya, amun kami menunggu Rasulullah, maka sholatnya akan lambat. Maka dilaksanakanlah sholat yang dipimpin oleh siapa? Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Jadi dilaksanakan. Jadi kan Abdurrahman bin Auf ini termasuk konglomerat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menurut riwayat, amun dikurs dengan uang kita, kekayaan sidin itu 1,1 triliun bahari. Berarti kan banyak banar duitnya bahari itulah. Tapi masih sugih, masih sugih anu pang, si Sayyidina Utsman. Abdurrahman bin Auf ini saking sugihnya munyak, handak supaya aku ini jadi miskin, caranya kayak apa? Jadi hari itu di Mekah itu lagi dilanda paceklik. Artinya kurma se-Mekahan buruk berataan. Kadada nang bagusnya. Abdurrahman bin Auf, kayak apa aku nih supaya menghabisakan duitku nih nah. Rupanya kurma se-Mekahan ditukarinya, menghabisakan duit nih. Ditampungnya, habis duitnya. Sekalinya ada raja dari negeri Syam. Di Syam itu lagi dilanda penyakit, nang penyakit itu kadada obatnya selain daripada kurma buruk. Jadi bejalan buhannya sampai ke Mesir segala, sampai ke Mekah. Di Mekah betakun ada tuh jar Abdurrahman bin Auf tuh jar, habis menukari kurma buruk. Kurma buruk sama harganya dengan kurma nang baik tukarinya. Ajwa 400 ribu, oh, sekilo ya lah, 400 ribu. Pokoknya kurma buruk 400 ribu berataan sampai habis duitnya. Ayo datang ke Abdurrahman. Kami utusan dari negeri Syam handak mencari obat, negeri kami dari lagi dilanda penyakit, obatnya kada lain selain kurma buruk. Nah, ya, Joko. Ujar Abdurrahman, ambil, bawa bulik berataan. Pokoknya kurelakan, aku kada minta apa-apa. Jangan. Ujar rajaku, harga kurma ini aku tukari 10 kali lipat. Oh, jangan. Jadi bayangkan, misalnya ini nukar 100 juta, ditukari bubuhannya 110 kali. Uma jar. Kada, pokoknya kubariakan kada mau. Pokoknya kami niatnya ke sini handak nukar, bukan handak minta. Supan raja kami amun minta. Akhirnya apa? Abdurrahman tadi mau kada mau oleh dipaksa kayak itu. Nah, jarnya aku nih handak miskin timbul kada jadi pulang, sugih pulang. Beda dua kita ya Allah. Amun kita kam hah, sugih itu bilang laju pada sepit lagi. Mun Abdurrahman bin Auf, dimapa aku nih supaya miskin? Kau banyakkan duitnya. Mungkin bahari itu lih, kayak apakah oleh duit tuh nya dinar apa dinar sebetulnya weh? Dirham kan, dinar dirham duitnya itu pang yang berlakunya Abdurrahman bin Auf. Lalu Rasulullah tadi akhirnya terlambat. Jadi Nabi tadi sawat jua terlambat satu rakaat. Artinya Nabi itu bisa jua masbuk satu rakaat. Suatu saat yang kedua, Nabi itu sembahyang zuhur. Ternyata sidin terlambat. Lalu orang kada jadi imamnya. Lalu ditunjuklah Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar masuk jadi imam. Begitu Rasulullah selesai, dibadal. Jadi Nabi itu menatai Sayyidina Abu Bakar. Akhirnya Abu Bakar berturun lagi selangkah. Nah, jadi boleh aja. Karena apa? Karena tidak ada orang yang paling dekat kepada Allah, yang paling paham kepada Allah, yang paling makrifat kepada Allah selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang-orangnya kada mau melebihi pada Nabi Muhammad. Jadi kalau misalnya ada orang, ujar guru jamaah, ada orang tuh memandahkan pangkatnya langsung kepada Allah, kada lewat Nabi Muhammad, lorongnya itu dari mana? Padahal asal kita daripada Nabi Muhammad. Dan sunnah jangan imam itu menanti akan muadzin dan hanya muadzin itu menanti akan imam karena iqamah, maka apabila hadir imam maka jangan menanti akan orang lain dan adab. Nah, jadi adab jadi kaum jadi tukang adzan, apabilinya adzan sudah, amunnya imam, memang imam itu ditunjuk di kampung itu nang ditetapkan orang, maka kewajiban si muadzin harus menunggui. Jangan inya sudah sampai waktunya tet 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 langsung dikomati. Masalahnya apa? Apabila sudah tet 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 dikomati, imamnya belum datang, siapa nang jadi imam? Iih, mun nang jadi imam tuh orang nang bisa, musia nang jadi imam seimam-imamnya aja. Nah, ini sebuting ya lah. Aku menyaksikan. Ini ada, ini kita kada usah pakai sambat-sambat. Ingatakan lamun sembahyang, ini tuan guru lagi, ya lah. Jamaahnya banyak sih dia. Aku terbaca di dalam kitab ini, lawan kitab I'anatut Talibin di rumah. Lamun salam sholat jangan sampai bergerak dada. Ini jangan sampai ubah. Jadi kalau assalamualaikum warahmatullah, ini jangan beumpat. Cukup kepalanya aja, assalamualaikum warahmatullah. Sepaling sempurna salam menurut kitab dalam Sabilil Muhtadin karangan Datuk Pelampaian. Yang penting kita kok beubah, assalamualaikum warahmatullah. Asal orang belakang itu kalau melihat TV kita, ya sudah. Kada usah assalamualaikum warahmatullah. Apa dicari gerang? Situ banyak, banyakan situ. Ya lo, harus sedikit aja, assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jangan juga kayak ini. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Ada kalau kayak itu lo. Nah, nang diunjainya itu apa gerang? Assalamualaikum. Nang diunjainya tuh apa gerang? Ya lo, aduh. Bilang beungal-ungal tuh kada usah, itu ada dak sunahnya. Cukup aja assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi perlu kita ketahui jadi itu. Nah, namun kita tuh kayak apa yuk? Nak beimam lawan tuan guru, nang tuan guru tadi kayak itu. Assalamualaikum. Berubah dah. Ini salam yang pertama dada itu masih rukun. Tapi kalau salam yang kedua marah, assalamualaikum warahmatullah. Nggak apa-apa. Yang kedua, kalau yang pertama bedada kada boleh beumpat. Assalamualaikum warahmatullah. Mun nang kedua kada masalah, kita sudah lepas dah, artinya sudah keluar pada sholat. Masih nang kedua kada apa-apa. Nang kedua itu nang sudah boleh aja. Tapi kalau yang pertama, assalamualaikum warahmatullah, dada kada boleh. Jumat pertama tadi aku sembahyang di Akidah, sembahyang Jumat. Jadi sidin bebulang. Habis bebulang nang jadi hatib tadi. Sorban bulang betumpuk sih. Sekalinya imbah sembahyang jadi imam Jumahat kada tumakninah, kada batal lah semua nang di masigit. Ayo. Siapa yang menanggung? Maka hanyar dua rakaat dapatnya jadi hatib. Dua rakaatnya dapat, pas dua rakaatnya nya, anu, apa ngarannya? Sembahyang kada tumakninah. Maka tiap kalian rakaat pertama kada tumakninah, rakaat kedua kada tumakninah. Ini nih masih begarak. Ontoy, ontoy. Kayak apa? Kayak baler. Ontoy, ontoy nah, masih kayak ini. Belum beganak lagi dah rukuk. Maka setahuku sidin bahari itulah kepala depak lagi. Suara wah mantap. Cuma di situ kekurangannya. Itu kenapa kita kurang teliti di dalam melaksanakan ibadah. Maka Nabi mengajarkan lawan kita, Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiba. Ya Allah, berikanlah aku rezeki yang bagus. Wa ilman nafi'a, ilmu yang bermanfaat. Walaupun sedikit kalau bermanfaat kita kawa makai. Biar ilmu kita segunung, amun kada bermanfaat kada bisa makai. Nang ketiga, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Lamun kita bisa diterima amalnya, kecuali cukup syarat dan rukunnya. Lamun kada cukup syarat terusnya kada mau. Misalnya kita diberikan soal 10 lawan guru matematika. Dalam kesepuluhnya kita kawa menjawab berataan, berarti sah, berarti bujur jawaban kita. Sama kaya itu gawian sholat. Gawian sholat tu kita maka harus tahu syarat dan rukunnya, mana nang rukun qauli, mana nang rukun qalbi, mana nang rukun fi'li. Kita harus tahu ngaran rukun itu kada kawa ditinggalakan dan kada kawa ditawar-tawar. Ini ada nang baca kaya ini. Allahu Akbar, kada sah Fatihah anu takbirnya. Artinya apa? Apakah Allah itu maha besar? Asalnya Allah, berarti asalnya a, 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 Allahu Akbar. Jadi kalau baca takbir jangan diubah-ubah, apalagi Allahu Akbar, jauh lagi tuh. Nah, jadi kalimat Allahu Akbar tuh Allahu Akbar, kada boleh jua Allahu Akbar. Ini aja jua sama aja. Kurang aja. Rukun kada boleh dirubah, kada boleh diganti hurufnya, kada boleh. Harus seadanya nang itu pang. Seorang nih jadi imam mauluakan nang kaya itu, kasihan nang di belakang. Nang jadi makmum nih berarti ini imamnya kada besim lagi. Makanya kalau ada nang pemilihan jadi imam kada mau pemilihan jadi makmum. Supaya apa? Nang jadi imam itu tujuannya menyelamatkan nang di belakang, meirit nang di belakang. Udah supir kada bisa nyupir, hilang di tikungan, cabur ke parit. Ya, nah, seharusnya nang itu. Itu di antara adab yang kita harus kita laksanakan. Kalau pangnya kena bebini, misalnya lalu sembahyang di rumah, yang pertama diperhatikan adalah tumakninah. Ingatakan banar. Suah Guru Sekumpul menyambat nang kaya ini. Kasihan jaku jar sidin. Jauh-jauh orang datang ke pengajian di Sekumpul, cuma kada sah ibadahnya. Gara-garanya apa? Gara-garanya kada tumakninah sebutingnya. Disambat sidin. Kan? Kasihan aku jauh-jauh orang dari Kapuas, dari Pulang Pisau bahari waktu sidin masih hidup. Nah, jauh-jauh datang dari Barabai, dari Kandangan sana ke sini. Cuma sampai sini sembahyang kada sah. Gara-gara apa? Itu tadi, gara-gara kada tumakninah. Yang paling rancak orang kada tumakninah ya tadi habis ruku, sami Allahu liman hamidah. Ini tangan ini kada sabar nih, masih begoyang, liwai liwai gugur pulang. Kena rakaat yang kedua kaitu pulang. Nah, itu rukun, padahal kita berhenti sejenak maandak nih ini, itu bagian daripada rukun. Ini kada bisa ditawar-tawar. Bah, jar tangah awakku lamak ganal, jar aku lamak kada kawa beinggang, tatap aja kada ada tawaran, kada ada tawarannya. Pabila yang ngarannya tumakninah harus berhenti sejenak, sekedar kita membaca kalimat subhanallah. Nah, berdiam, terus sama kita kawa kita laksanakan. Kenapa maka sembahyang ini sangat kita perhatikan? Karena amal ibadah nang pertama dihisab adalah sembahyang. Apabila sembahyangnya baik, nang lain akan baik. Oleh karena itu, kayapapun kisahnya, kayapapun alasannya, kita kada kawa kada mau harus belajar masalah tentang sembahyang supaya sah. Insya Allah, apabila syarat dan rukunnya itu sudah sesuai, maka sah sholat kita. Masalah diterima apa kada, itu urusan Allah Ta'ala. Yang penting anu, kewajiban kita sudah kita laksanakan, berjalan syarat dan rukunnya, niatnya nang kaya apa supaya pas. Tapi baudu pang sembahyang, iya sembahyang harat nih, bacaan pina bagus, baudu kada. Adanya pandangan aku nih sembahyang kada sing batalan. Apa nak batal, baudu aja kada. Sebulan dah harus sing batalan aku jar. Ya apa nak batal, baudu kada sembahyang. Ada kalau kisah sembahyang. Ya apa kisahnya tuh? Jadi imam, ya apa? Kada ingat lagi aku kisahnya nah. Kada sing, pokoknya intinya kada sing batalan lah. Sekalinya apa, kaya apa nak batal, baudu ya kada. Ada batalan, baudu kada. Dan sunnah jangan imam itu menanti akan muadzin. Nah, artinya tadi di sini adalah disunahkan mun kita kebetulan jadi tukang adzan, maadangi imam. Aku ingat sembahyang di Kandangan. Waktu itu di Kandangan tuh ada masjid, aku umpat sembahyang subuh di situ. Jadi kai tadi daya ajan sudah, ya Hayyu ya Qayyum sudah, berdoa sudah. Imam belum datang lagi. Oh kada, di anu, di Pulang Pisau, di masjid pinggir jalan. Ciling, ciling kai madangi. Nah, belum jua sidin, ungut ya, nah, nah. Kada jua menawari jamaah, kada jua. Kalau pang pian jadi imam kada. Dasar undasnya rupanya imam sidin nih. Jadi mun sidin tuh belum datang, rupanya kada dikomatinya, masih aja. Masih lihat sana, lihat kemari. Nah, itu karena memang rupanya adab si muadzin itu nang kaya itu menunggu imam datang. Cuma jadi imam jangan beliau liwa. Mentang-mentang ditungguinya sudah handak komat dah, sasar bihiri dahulu. Nah, itu mengalambati pulang. Atau sudah handak komat, sawat mandi wajib dahulu. Nah, jangan itu bilang maulah permusuhan ngarannya. Woi bakalahi gitu ya lo. Ini amunnya memang dituju jadi imam, bapaham-paham, memang sudah waktunya ajan, lakasi ja meloncat, apalagi mun bangunnya sebelum subuh, bagus lagi. Adab yang keempat, hendaklah jadi imam itu karena ikhlas bagi serta Allah Ta'ala serta mengerjakan yang diamanahkan Allah akan dia pada toharohnya, segala syarat sembahyangnya, dan makna ikhlas itu sekira-kira tiada mengambil ia akan upah atas jadi imamnya. Nah, ini ngalih. Ada kita nih lah jadi imam nang ditugaskan di masjid jarang kada baupah. Ya lah. Imam dan makmum tadi. Imam. Tapi pulang leh, mun sorang nih gawian kadada. Ditugaskan jadi imam. Mun jadi imam aja makan apa kita? Kita kan perlu jua makan nasi. Yang pasti kita berusaha ikhlas. Ya lah, masalah itu kan jasa kita diberikan, kita mudahan dengan ikhlas. Arti ikhlas tadi apa? Ya tadi ikhlas tadi, nang ngaran ikhlas tadi model kita kaya membuang kotoran tadi, Bang. Kada tapi mihiran. Pertama lekas, nang kedua kada mihirani lagi apabila sudah, dan kada mau mengingat-ingat gawian nang itu tadi. Intinya, apabila kita diberikan beban oleh masyarakat atau kepercayaan oleh orang banyak, lalu kita melaksanakan sholat, maka yang perlu kita jaga adalah apabila diusahakan, ya lah, kita begamatan, kita hendak membaiki diri kita ini, mun kada kita nang memulai kada bisa. Misalnya, kita sholat sehari itu misalnya biasa tiga waktu misalnya, ya lah, tiga waktu, maghrib, isya, wan juhur, di subuh melandau, asar di perjalanan. Nah, guru baharan apa? Subuh kasiangan, juhur begawian, asar tetanggungan, maghrib keuyuhan, isya teguringan, pas lunas segala limanya parai. Subuh kesiangan dah melandau. Juhur tetanggung banar begawi, kakaina gulian ampat paku lagi belum tecatok. Nah, asar tanggung banar, maghrib datang keuyuhan, isya pas teguringan, pas parai kali limanya. Nah, misalnya kita dalam sehari itu kawa tiga misalnya, kaya apa sekali sekiranya kawa menggawi empat, karena kesempurnaan Islam itu ada di dalam sholat. Jar orang bahari, Islam, isya, subuh, luhur, asar, maghrib. Lima, isya, isya, Islam. Islam, isya, subuh, is, luhur, asar, maghrib. Kurang sebutingnya bacanya kada Islam. Kalau misalnya tertinggal maghrib, apa nah? Apa? Islam. Atau misalnya sembahyang subuh aja misalnya. Kaya apa bacanya? Subuh aja digawinya, nang lain kan digawinya. Apa misalnya anunya, luhurnya tertinggal. Luhur tertinggal nih. Isam, Haji Isam. Haji Isam rantau sana. Ya lo. Nah, jadi kesempurnaan Islam apabila kita kawa menjaga yang lima supaya kena dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Anu, sholat kita ditanyakan. Jadi apabila kita menggawi hari ini, membuktikan awwalu ma yuhasibu as-shalah. Idza saluhat saluhal amalu kulluh, wa idza fasadat fasadal amalu kulluh. Pertama nanti nang dipasang padang mahsyar, nang pertama dihisab ditakdir oleh Tuhan adalah masalah sholatnya. Lamun sholatnya bagus, maka amal nang lain akan ikut bagus. Tapi sebaliknya, kalau sholat kita cedera, amal nang lain tuh kada kawa menutupi sembahyang, walaupun inya kawa terbang sampai ke langit. Kada kawa. Jadi kalau ada pengajian misalnya, nang kada besusumbahyangan lagi, kada usah diumpati. Peguruan bahari kaya itu madahakan, sehebat apapun gurunya, lamun kada besusumbahyangan lagi, kadada. Karena Nabi itu kada pernah mencontohkan kada sembahyang, kisahnya kaya itu. Nabi itu kada pernah mencontohkan kada sembahyang, sidin sampai handak wafat tetap aja melaksanakan sholat. Kalau pang ada pengajian nang kaya itu, dulu ada di Kereng, nang kami mandi taguh. Kami mandi taguh jua zaman kesuruhan, kerusuhan balik. Supaya taguh di zaman Madura tadi. Padahal kada umpat-umpat jua. kisahnya benar ya lah. Pada itu apa, kisah makrifat dari pagi sampai ke maghrib. Sembahyang juhur kada, sembahyang asar kada, kenapa jauh pian kada sembahyangan? Aku sampai dah. Sampai ke mana tuh, ulai umpat jua mandi ya. Ulai umpat jua mandi. Gara-gara Madura lawan Dayak lo rusuhan. Bari bisukan sampai parak maghrib. Bapandir makrifat aja. Sembahyang kada. Mandiilah, itu anak mandiin apa, ditaguh lah. Pada jin semata, misalnya kabul tuh jin nang bawa besarang di situ. Nah, ada betah lagi dah. Mun tebawai jin kan apa lagi dah. Ngalih banar meninggal. Ya dah. Yang pasti mana lah, mandi ke pulang. Mulai bahari mandi taguh. Di Kareng malam sembilan ini rasanya mau ingat lagi lah. Gara-gara Madura itu. Ini kada biar ada mau mandi taguh, ada umpat, ada dapat umpat lagi nih itu ya lah. Ada lagi, ada payu lagi dah betaguhan ini dah. Ya lah. Nah, ini HP paling harat, bahari kada ada. Jadi Android ini anak kemana-mana HP ada sudah, bahari kada ada, jadi kada terpakai dah. Yang pasti mari kita jaga sholat kita. Nah, artinya pelan-pelan kita perbaiki ibadah, amal ibadah kita. Sedikit demi sedikit kita perbaiki, karena itu bekal kita, apalagi mulai kekanakan. Nya mulai kekanakan tuh nak kayak nah, mun kada dibiasakan sesuatu, mun kada dibiasakan sampai ke tua ngalih. Tapi kalau sesuatu itu sudah dibiasakan dari kekanakan, kena tua tuh terpanggil dengan sendirinya. Amun sudah melekat nang ngaran ibadah sholat di dalam hati, selambat-lambatnya nang kaya apa aja, pasti handak laksanakan. Seuyuh-uyuhnya nang kaya apa aja, pasti akan mengkodok sembahyang. Sesakit-sakitnya apa, tetap melaksanakan. Aku nih pernah menyaksikan waktu di Rumah Sakit Muhammadiyah Banjarmasin. Sidin itu kena penyakit prostat. Jadi kada kawa bejalan, imbah dioperasi kada kawa bejalan karena memang posisinya di bawah salak situ. Nah, dibelahnya di bawah salak situ. Tahu kalau salak? Nah, di bawah salak itu dah dibelahnya kalau bejalan. Karena saking handaknya kada mau meninggalkan sembahyang, maka arah dipannya tuh kada menghadap ke kiblat. Jaku, kaya apa pian sembahyang, aku harus setatayuh nanti ke manakah aku menghadap, jarnya. Yang penting aku melaksanakan sholatnya. Dinding rumah sakit, dinding rumah sakit dikawainya bodoh, dikawainya sembahyang ya, berdiam ya sini. Artinya apa? Saking kada handaknya meninggalkan sholat. Mun kita kira-kira bisa anu, bisa melacung sembahyang aja leh. Harus sampai nang kaya itu tuh orang melihat saking kada handaknya meninggalkan sholat tadi. Nah, istilahnya setengah sekarat sidin tadi. Kada kawa apa-apa, berabah mana cucuk sini, cicuk sini. Nah, batis asal tertutup aja anu apa nih aurat. Menghadapnya tuh kada menghadap kiblat kada, tapi tetap sidin menjaga sembahyang walaupun keadaan seperti itu karena sidin tahu dah suatu saat pertama nang dihisab adalah sholat. Itu nang menakutkan ya. Orang sholat itu adalah apabila sudah melekat di dalam jiwa, ya lo, kita meninggalkan tuh rasa ngalih banar. Tapi kalau kita terbiasa sudah meninggalkan sholat, inya setayuh-tayuhnya aja sembahyang kah kada kah. Rasa-rasa tuh bukan kewajiban. Nah, bab nang kita laksanakan tentang sholat karena amal nang lain akan mengikut sholat. Kenapa yo? Jadi kaya itu. Sholat. Nah, contohnya, nah, ini misalnya nih iman, ya lo. Nih misalnya nih iman. Iman seseorang itu akan kuat apabila dibalut nang ngaran rukun Islam. Rukun Islam ada lima, ya lo. Syahadat, sholat, puasa, zakat, haji. Ya lo. Misalnya nih iman ini. Lalu iman dibalut dengan rukun Islam. Apabila kita kada kawa tulak haji, duitnya kadada, iman masih berada di sini. Ya lo. Kita kada kawa berzakat karena memang kada berduit jua, iman masih aja di sini. Kita kada kawa tulak haji, kada kawa puasa, gegaring-garingan, iman masih ada. Tapi kalau kita sholat tertinggalkan, syahadat kada kawa mengikuti sorangan. Syahadat kada kawa mengikuti. Itu kenapa betapa pentingnya nang ngaran ibadah sholat. Kita handak tulak haji ganal modalnya. Ya lo, handak puasa harus ada jua gasan sahur. Handak berzakat harus ada duit berlebihan. Tapi kalau sholat, apabila kita ada isi tertutup aurat, walaupun bajunya buruk, nang kada kelihatan lagi, saking banyak kumang, saking banyaknya kumangnya misalnya, tetapi asal suci aja, sahnya aja sholat kita. Nah, itu kenapa maka sholat itu. Dan Kenapa sholat tadi orang yang sudah sholat, orang yang sudah melaksanakan rukun Islam jua. Pertama, di dalam sholat ada syahadat. Halo, asyhadu an la. Yang kedua, sholat. Apa itu arti sholat? Sholat artinya yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Yang ketiga, zakat. Setiap orang yang sholat pasti zakat. Arti zakat adalah membersihkan. Makanya setiap orang sholat harus bersih daripada najis. Berarti pakaian, badan, tempat bersih. Yang keempat, puasa. Setiap orang yang sholat harus berpuasa walaupun di higanya ada makanan halal. Kada boleh kita sembahyang, Allahu Akbar, cucul rokok lo, handak pulang. Nah, kada boleh. Harus los. Atau misalnya rahat sembahyang, Allahu Akbar, sebigi nasi, sayang ya anu nih, apa, dibuang, sehalus aja kada manganyangi jua, taguk tatap aja batal. Ya lo, jadi tetap orang sholat harus puasa. Yang kelima, orang puasa kenapa? Rukun haji. Setiap orang sholat pasti menghadapnya ke kiblat. Ya lo, kecuali dalam keadaan darurat. Amun kita sehat aja, nang kaya apakah caranya hadap kiblat? Kaya model di kapal bahari, bis air. Tapi orang Madura, orang Madura rupanya, sako kaya apa kisahnya? Dari Anjir Pelampan tu kan jalannya kan bebilok-bilok. Sidin sembahyang Isya. Sembahyang Isya, dilihatnya mata anu bulan di sana. Allahu Akbar sembahyang. Rupanya kapal berputar. Ini bukannya nang anu, sidin mau berputar. Aku gair kalau tacabur bener ai. Maka anu handil anu apa Anjir Pelampan tuh walaupun harus tapi dalam sungainya. Amun bisa bekunyung kada apa-apa ai. Musia kada bisa bekunyung, tacabur ari malam gitu kaya apa? Nah, syaratnya kaya apa? Lamun kita pertama sudah madap kiblat, handak pusing ke mana ke kapalnya kada masalah lagi sudah. Yang penting pertama kita madap kiblat karena kita di dalam kapal. Beda kita dalam rumah. Mun di rumah kada bisa pang. Kita apabila sudah yakin kiblat, di situlah kita menghadap kiblat. Jadi kesimpulannya, mudah-mudahan kita tekadkan, kuatkan diri kita untuk tidak meninggalkan sholat. Karena ini di antara adab-adab kita melaksanakan kedua berjamaah antara makmum dan imam. Supaya apa? Supaya dengan harapan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil hadi wa baligh taqwa maqrana fi hadzal majlis mubarak min fadlika wa judika wa karamika wa ihsanika wa haulika wa quwwatika wa qudratika hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah sadaqatan mutaqabbalah. Wa nuqaddimu dzalika wa nuhdihi ila hadrati sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila abai wa ikhwani minal anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Wa ala sahabati wa qarabati wa tabi'ina wa tabi'it tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ila arba'atil khulafa'ir rasyidin Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum. Thumma sallim dzalika ma'a mazid bitrika wa ihsan husni Raisi Ahmad Rasul bin Abdillah sampai Al-Banjari wa Raisi Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, thumma ila ruhi Kiai Haji Ahmad Kusri bin Jumri, thumma ila ruhi Anang Ramli bin Usman Hajah Galuh bin Dianjau, Sariaman bin Amis, Mastaniah binti Ibad, Syahkila binti Anang Ramli, Yunus Effendi bin Basuni, Anang Dardiani bin Sariaman, Hajah Masdiani bin Haji Basuni, Haji Fakhruddin bin Haji Basuni, Hajah Bidah binti Haji Ahmad, Ismiati binti Kasan, Haji Kasful Anwar bin Haji Ismail, Abdurrahman bin Haji Bartawi, Ripani bin Haji Muhammad Tuul. Awsilillahumma dzalika minna ilaihim. Allahumma ij'al fidaan lahum minan nar wa najatan lahum minan nar wa itqan lahum minan nar wa syiraan lahum minan nar. Allahumma ighfir lana wa lahum warhamna wa iyyahum rahmatan ammatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin niran. Allahumma in kana muhsinatan fazid bi ihsanihim wa in kana sayyi'atan fala yatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummata sayyidina, Allahumma astur ummata, Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammadin warhamhum ya Allah rahmatan ammatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abadan ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. ربنا اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.